На ежегодную встречу односельчан в Байдарах собирается несколько десятков человек. Она по традиции началась с молитвы в память о жертвах депортации. В этом году молебен провели в новой мечети. Mında Baydarda toplaşıp, birinci keldiğimizden camige kirdik. Camide dualar oqudıq. Er kesniñ ruhlarını añdıq. Canları cennette olsun. Camide dua qılına, bıyıl da dua oquldı, amma bıyıl 2020 senesi Amet-Han Sultannıñ 100 yıllığı olğanına camide Amet-Han Sultanğa da dua oquldı. Er bir adamğa able Amet-Han Sultan sureti berildi. Ondan soñ Alupka müzeyi azırlağan able bahşış. После молебна байдарцы традиционно собираются в Ореховой роще. Здесь они делятся воспоминаниями о довоенной жизни, о депортации и жизни на чужбине. Расиму Бекирову было всего 5 лет, когда в мае 44-го его, как и тысяч других крымских татар, лишили родины. Men özüm doğma Baydardadım. Sürgün oldım, 5 yaşında edim bundan. Özbekistanda Namangan oblastına tüştik. Oqumaya Taşkentke keldim. Taşkentte oqudım. Politehnika institutında politehni bitirgen soñ zavodda çalıştım 8 yıl. Olar özüniñ statistikasında ayta ediler, sürgün olğanda Baydar köyünden 265 mi ne qadar demek qoranta sürgün oldı. Doğru degil. Pek çoq qoranta sürgün oldı. Çünki yurtlar büyük edi. Bir qoranta degil, bu yerde üç-dört qoranta, bala-çağasınen, eki oğlu qorantasınen, baba-dedeleri episi şu yerde yaşap kelgen. Onıñ içün sürgün olğanda olar şu yerden episini sürgün ettiler, bellediler bir qoranta. Bular, elbette, bile baqqanda anda çoq qoranta edi. На встрече односельчан люди нескольких поколений. Так они передают потомкам память о родном селе. Живу я в Москве. Родители живут здесь, в Симферопольском районе, в Красной Зорке. Дедушка, бабушка мои, они родом вот из деревни Байдары. Практически весь наш род, все байдарские. К сожалению, время летит, дедушки, бабушки уже не стало. В память о них, в память о всех наших стариках мы вот по мере возможностей каждый год пытаемся организовывать встречи, чтобы была вот преемственность поколений, чтобы наши дети не забывали наши корни. Вот четвертый год подряд я вот в этом году, к сожалению, не получилось мне семью привезти, но я вот привез дядю, тетю. Мы все вместе собрались, приехали именно специально на это мероприятие, чтобы была традиция, чтобы дети общались, все родственники общались. И чем больше мы будем общаться, тем больше мы будем узнавать друг друга. Ana taraftan, em baba taraftan, ekisi de Baydar köyünden. И встречая специально kelem, чтобы adamlarnen tanış olmaya, çoq sağ olsunlar mına организаторы. Alla qısmet ete er yıl kelemiz Baydara. Aqayım Baydarlı. Menim anamlar Urkustalı, bitam Uzuncılı, mına bütün köylere kiyip çıqamız. Em de küyevim Büyük Muskomya, так что bütün Baydar bizim er yıl kelemiz. Ana balaları, torunları ketiremiz, tanış etemiz. Körüşüvni devamı olmaq kerek. Çoq-çoq mına köresiz, yıldan yılğa qartlarımız kete, yaşlar qoşulmaq kerek bu körüşüvge. E, inşallah, eger biz böyle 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 tertipte ketsek eger, bu körüşüvniñ devamı olacaq. Keçingen yedi balamnen bitam Buhara oblastına Narpay sovhozına tüşip, ana ondan er kes kim Yangilge, kim Samarqandta, bu tizemler Andijanda, er yerde yaşağanlar. A bizler niyet oldı, mına endi Qırımda yaşaymız. Sağ oluñ. До депортации в селе проживали исключительно крымские татары. После 1944-го Байдары переименовали в Орлиное, а население искусственно заменили, привезя сюда переселенцев из Воронежской области. Сейчас крымские татары составляют почти треть населения Байдар.